Minun nimi on Allar Veelmaa ja täna meil tuleb juttu arvvõrratustest ja lineaarvõrratustest. Arvvõrratustest räägime seetõttu, et tuletada meelde lihtsalt võrratuse omadused ja need on 7. klassist juba varem õpitud. Võtame mingid kaks suvalist arvu A ja B. Sel juhul on meil kolm võimalust. Esiteks, need arvud on võrdsed. Võib olla ka nii, et arv A on arvust B suurem või kolmandaks arv A on väiksem kui arv B. Igal juhul üks nendest kolmest tingimusest peab paika pidama, sest muid võimalusi meil lihtsalt ei ole. Ja tuletame meelde võrduse omadused. Kui kaks arvu on võrdsed, A on võrdne B-ga, loomulikult on siis B võrdne A-ga, ja võrrandite puhul tähendas see seda, et me võime võrduse pooli vahetada. Ja ka võrranditel me aeg-ajalt seda omadust kasutasime. Kui A on võrdne B-ga, siis selle võrduse korrutamisel või jagamisel mingi nullist erineva arvuga saame me uuesti tõese võrduse. Loomulikult võib ka nulliga korrutada, aga see on mõttetu, sellepärast, et sel juhul me saame tulemuseks lihtsalt null võrdub nulliga. Ja võrduse pooltele võib juurde liita või nendest ära lahutada ühe ja sama arvu. Sel juhul jääb ikka võrdus kehtima. Nii et vaatame korra üle. Võrduse pooli võib vahetada, võrduse pooli võib korrutada või jagada ühe ja sama arvuga. Ja võrduse pooltele võib juurde liita ühe sama arvu või lahutada. Vaatame, mis juhtub nüüd võrratustega. Kui ma võtan ühe võrratuse, A on suurem B-st, ja vahetan võrratuse pooled, siis muutub võrratuse märk. 3 on suurem 2-st ja 2 on väiksem 3-st. Kui võrratuse pooli korrutada mingisuguse positiivse arvuga, näiteks arvuga 2, siis võrratuse märk jääb samaks, mitte midagi ei juhtu. Kui aga korrutame võrratuse pooled mingi negatiivse arvuga, mõtleme, mis nüüd juhtub. 3 on suurem 2-st, korrutame miinus 3-ga, saame miinus 9 ja miinus 6. Ilmselt miinus 9 on väiksem. Nii et näete, negatiivse arvuga korrutamisel muutub võrratuse märk vastupidiseks ja muide sama ka negatiivse arvuga jagamisel. A on väiksem B-st. Vahetame võrratuse pooled. Võrratuse märk muutub vastupidiseks. 1 on väiksem kui 2 ja 2 on suurem kui 1. Päris selge. Positiivse arvuga korrutamisel esialgne võrratus, näete, oli märk oli, on väiksem kui, see märk jääb alles. Negatiivse arvuga korrutamisel muutub võrratuse märk jällegi vastupidiseks. Kui A on B-st väiksem, siis miinus 3 A-d on võrreldes miinus 3 B-ga suurem. Nii et võrratuste lahendamisel peab olema hästi tähelepanelik. Me peame vaatama seda, et kui me korrutame või jagame negatiivse arvuga, et siis me muudame ka võrratuse märgi vastupidiseks. Ja nüüd räägime siis lineaarvõrratustest. Lineaarvõrranditest on meil juttu olnud. Näete, vasakul poolel on lineaaravaldis ja paremal pool arv. Ja teises võrratuses on vasakul ja paremal pool lineaaravaldised. Ja kui nende avaldiste vahel on nüüd üks märkidest, on suurem, on väiksem, suurem või võrdne, väiksem või võrdne, siis kõneldaksegi lineaarvõrratusest. Tavaliselt lineaarvõrrandil, kui te mäletate, on üks lahend. Võrratustega on asi hoopis teistmoodi ja võrratusel, sealhulgas ka siis lineaarvõrratusel, on tavaliselt lahendeid lõpmata palju. Aga kuidas neid lahendeid leida, seda me hakkamegi vaatama. Kõigepealt
viime arvu 3 vasakult poolt üle paremale poole. Märk muutub. Saame 2x on suurem kui miinus 8. Nüüd jagame selle võrratuse mõlemad pooled arvuga 2. Kuna me jagame positiivse arvuga, siis võrratuse märk jääb samaks. Ja tulemuseks saame x on suurem kui miinus 4. Ja me võimegi oma ülesande vastuse sellisele kujule jätta. Aga tihti peale märgitakse lahendi hulk ka graafiliselt ja selleks kasutatakse siis arvtelge. Arvteljele märgime arvu miinus 4. Ja kõik need arvud, mis on miinus 4 suuremad, paiknevad arvteljel sellest arvust paremal pool. Ja selle piirkonna arvteljel me siis ka viirutame. Kuna nüüd arv 4 ise lahendite hulka ei kuulu, siis tavaliselt tehakse niiviisi, et see joon, mida siin siis kasutatakse, tehakse siis kumerana. Vaatame teist võrratust ja selles võrratuses on siis märk, on väiksem või võrdne. Kõigepealt toome x-iga liikmed vasakule poole ning arvud viime üle. Õigemini siis ühe arvu viime üle. Plus 3 jääb paremale, miinus 1 viime üle, märk muutub. 3x-ist lahutame x-i, saame 2x-i. Väiksem võrdne ja liidame 3-l 1, 4. Jagame võrratuse mõlemad pooled arvuga 2. X on väiksem võrdne 2-st. Ja täpselt nii nagu ennegi, me võime vastuse sellisele kujule ka jätta, aga me võime vastuse märkida ka arvteljele. Märgime arvteljele siis arvu 2. Ja ilmselt me teame, et kõik arvud, mis on 2-st väiksemad, paiknevad arvteljel arvust 2 vasakul pool. Ja kuna nüüd on lubatud ka võrdus 2-ga, siis me peame selle ka siin joonisel ära märkima ja selleks märkimise viisiks me kasutame siis sellist kandilist joont. See tähendab siis seda, et ka piirkonna otspunkt, siis antud juhul on siis see arv 2, kuulub lahendite hulka. Vaatame kahte järgmist võrratust. Ja tuletan teile meelde, et lineaarvõrrandite lahendamisel oli meil selline juhtum, kus lahendeid on lõpmata palju või lahendeid ei ole üldse. Ja vaatame, kas midagi sellist võib juhtuda ka võrratuse lahendamisel. Vasakul pool avame sulud, toome 2x-i paremalt vasakule. 2x-i minus 2x-i. Võrratuse märk loomulikult jääb samaks. Kahest x-is lahutame 2x, saame 0x-i. On suurem kui miinus 5. Nulliksi. Me loomulikult võime asendada arvuga 0, sest et 0-iga korrutamise saame tulemuseks 0 ja saime võrratuse 0 on suurem kui miinus 5. Nüüd tekib loomulikult küsimus, et kas see võrratus on õige? Loomulikult on, jah, et keegi selles ei kahtle. 0 on suurem kui miinus 5, aga mida see nüüd meie jaoks tähendab? Vaadake, see nüüd tähendab seda, et me eelmiselt selles reas võime x-i asemele panna ükskõik mis arvu ja saame ikka tulemuseks õige võrratuse, kehtiva võrratuse ja see tähendab seda, et esialgse võrratuse jaoks sobib lahendiks mis tahes arv.
No selline võrratus on tegelikult küll kaunikesti mõttetu, sest kui iga arv sobib lahendiks, siis selle võrratusega eriti palju midagi tarka peale hakata ei ole. Aga me vähemalt peame teadma, et kui võrratuse lahendamisel selline olukord tekib, siis sobib lahendiks iga arv ja te võite end ise kontrollida. Pange näiteks x asemel arv 0, arv 100 ja loomulikult valiga ka mõni meelepärane arv, näiteks miljon. Vaatame teist näidet. Võrratuse märk on teistpidi ja mis nüüd juhtub? 2x plus 2 on väiksem kui 2x plus 5. Toome x-iga liikmed ühele poole. Jällegi siis paremalt toome 2x üle, märk muutub. Ja teeme peast, loomulikult 0x jääb alles. Viime arvu 2 üle, saame siis 5 miinus 2. Ja tulemuseks on siis 0x on 0. 0 on väiksem kui 3. Ja näete, x enam alles ei ole. Ja tulemuseks saame jällegi tõese võrratuse. Ja nüüd tekib juba siis väike küsimus meil, et kas siis ongi nii, et kui x-id välja koonduvad, et saame alati tulemuseks tõese võrratuse ja lahendiks sobib iga arv. Õnneks või siis kellegi õnnetuseks. Alati see loomulikult niimoodi ei ole ja seda me ka varsti ka näeme. Et mis juhtub siis, kui seda sama võrratust natukene muuta. Näete, kirjutame 2 korda x plus 1 on suurem kui 2x plus 5. Muutsime võrratuse märgi vastupidiseks. Tegelikult lahendamisel otsekohe mitte midagi ei muutu, välja arvatud see, et võrratuse märk on kogu aeg teistpidi. 2x plus 2 on suurem kui 2x plus 5. Viime 2x üle, 2x miinus 2x on suurem kui 5 lahutada 2. x miinus 2x on 0x ehk 0. Ja 5 lahutada 2 on kogu aeg 3 olnud, on täna ka. Nii et me saame siis tulemuseks 0 on 3 suurem ja vaadake, see võrratus nüüd küll paika ei pea. Kui nüüd oleks 0 3 suurem, siis oleks ikka midagi väga hullusti lahti. Saime väära võrratuse. Lõpptulemus on väär arv võrratus. Ja see tähendab nüüd seda, et see võrratus ei kehti ja kuna me oleme teinud ainult samasusteisendusi, siis me võime öelda, et ükski eespool olevatest võrratustest ka ei kehti ja sellel võrratusel pole mitte ühtegi lahendit. See tähendab seda, et selle võrratuse lahendi hulk on tühi hulk. Nii et me võime kirjutada siis sõnadega lahendid ei ole või võime kirjutada lahendi hulk on tühi hulk. Järgmine võrratus on võrreldes eelmistega natuke keerulisem, sellepärast juba, et siin on sulud. Avame sulud. 2x plus 2. Lahutame x. On väiksem kui 2x plus 5. Ja vaatame, mis nüüd tehakse edasi. Vasakul pool 2x lahutada x. Ja teemegi nii, et kahest x-ist lahutame x ära, saame x, plus 2 jääb vasakule, parem pool ei muutu. Nüüd viime 2x vasakule ja arvu 2 paremale.
xist lahutamme 2x, on vähem kui 5 lahutada 2. Üleviimisel märk muutub. Xist lahutamme 2x on miinus x või siis miinus 1x ja viiest kahe lahutamisel saame 3. Meid ei huvita miinus x, meid huvitab x. Ja x-i saamiseks me peame võrratuse mõlemad pooled kas korrutama või jagama arvuga miinus 1. Praegu me korrutame. Ja need hüüumärgid tähendavad siin seda, et me ei tohi unustada seda, et negatiivse arvuga korrutamisel või jagamisel võrratuse märk muutub vastupidiseks. Järelikult x on suurem kui miinus 3. Nii et oleme vastuse kätte saanud ja nüüd asendades x-i mingi suvalise arvuga, me võime tegelikult ka kontrollida, kas meie leitud lahend võib olla õige või on äkki mingi viga tehtud. Asendame x-i nulliga, siis saame vasaku poole väärtuseks 2. Kaks x-i plus 5, parem pool on 5. Ja kui x sai asendatud nulliga, siis näete, võrratus tuli meil õige. Aga meie lahend oli, x on suurem miinus 3-st ja 0 on miinus 3-st suurem. Nii et 0 kuulub meil lahendi tulka. Võtame 10. Vasaku poole väärtus tuleb meil, näete, 2 korda 10 plus 1, lahutada 10. 22 miinus 10 on 12. Ja parema poole väärtus, 2 korda 10, 20, 5 juurde, 25. Tõene arv võrratus ja ka arv 10 kuulub lahendite hulka, sellepärast, et näete, 10 on ju suurem kui miinus 3. Võtame nüüd mingi arvu, mis lahendite hulka ei tohiks kuuluda. Ja olgu selleks arv miinus 11, sest vaadake, miinus 11 kohe päris kindlasti miinus 3-st suurem ei ole. Mis tuleb vasaku poole väärtuseks? Nii et väike peast arvutamise ülesanne. Vasaku poole väärtus on miinus 10. Ja paremal pool miinus 22 liita 5 on miinus 17. Näete, tulemuseks saame väära arv võrratuse. See võrratus ei pea paika. Ja see tähendab ka seda, et miinus 11 lahendite hulka ei tohi kuuluda, aga meie vastuse järgi näete, ta ei kuulugi. Nii et paneme nüüd kirja siis vastuse. Lahendi hulga x on suurem kui miinus 3. Ja märgime selle lahendi hulga ka arvuteljele. Miinus 3-st suuremad arvud paiknevad arvust miinus 3 paremal pool. Miinus 3 ise lahendite hulka ei kuulu. Järelikult joonisele teeme siis kumera joone, nii et kandilist joont teha hetkel ei tohi siis. See võrratus on eelmisega veel natukene keerulisem, sest vaadake, sulgud ees olev kordaja on murd. Avame sulud. 2 kolmandikku x-i. Liita 2 kolmandikku. Lahutada x on väiksem kui 2x-i plus 5. Ja seekord me teeme nii, et me toome kõik
iksiga liikmed ühele poole ja arvud viime teisele poole. Kahes kolmandikust x-ist lahutame x-i ja lahutame veel kaks x-i. Kahes kolmandikust lahutada 1 on miinus 1 kolmandik ja miinus 1 kolmandik miinus 2 on kokku miinus 2 1 kolmandik. Nii et saame siis miinus 2 1 kolmandik x-i ja kui me viiest lahutame 2 kolmandikku, saame tulemuseks 4 tervet ja 1 kolmandik. Ja täpselt sama asi, näete, me tahame kätte saada, millest on x suurem või väiksem, siis me peame selle võrratuse mõlemad pooled jagama x ees olev arvuga, aga teeme oma elu natukene lihtsamaks, teisendame mõlemad segaarvud liigmurdudeks. Ja kes seda teha ei soovi, siis loomulikult ei pea tegema ja saab ka niisama jagada, aga seda tahaks nüüd küll kangesti näha, kuidas te jagate. Nii et teisendame siis mõlemad segaarvud liigmurdudeks ja kolm hüüumärki näete jällegi on sellepärast, et meil on x ees olev arv negatiivne ja peame siis ilmselt tegema niiviisi, et mõlemad võrratuse pooled jagame arvuga miinus 7 kolmandikku või korrutame miinus 3 seitsmendikuga. Aga me jagame seekord. Ja x on suurem kui 13 kolmandikku tuleb jagada siis miinus 7 kolmandikuga. Me saame nüüd vahepeal meelde tuletada siis harilike murdude jagamise reegli. Jagamisel esimene murd jääb täpselt nii nagu on ja me peame siis selle murru korrutama teise murru pöördarvuga. Nii et 13 kolmandikku. Miinusmärgi juba kirjutasime siia ette ja 3 seitsmendikku. Kolmed loomulikult taanduvad ja tulemuseks saame miinus 13 seitsmendikku. Nii et me võime siis nüüd kirjutada, et x on suurem kui miinus 13 seitsmendikku.